Sai chepaklangdun abangke kethak. Pik, ya Karbi traditional, pik, ya paklang pon-ik tha te, isi pen isi. Labangke, pihot pi. Laso ador abang ko-an lo? Laso ador abangke. Amir, amir paklang. Okay. Balang mepik de. Lake. Ko-an lo ador puji lake? Nampon pulo tangte? Labangke, 4000 pen 5000, ini labang. 4000 to 5000. Di. Labangke hon kevai kejeng pen. Abolai. Hala, hon kebinong lo labang. Lake hon kebinong lo. Hon kebinong lo. Anke la hon kevai pu abangke ko-an ador lo? Labangke, 1000. 1000. Labangke amang iri keroi lo labangke, 3500. 3500. Lake amang keroi tanglo. Keroi tanglo. Kopi hon ke ma ho mate, labe hon kevai abang. Hon kevai di. Bang hon ke. Non la nangtum kelansar anke nangtum methang pensi kethak, ajamrong apini apekok sai lo bo. Oh, methang si kethak lo. Methang thak lo, pen bang kata pathak lo. Pini handloom and textile alangtum pen kachirap ko pini do ma nangtum? Ako abangke avelang nelitum. Non avelang. Society. Te, nangli ahin pen ke? Pini kopi pilo kelandun ke? So, ini ke Sangti Trading Society lo isi kan lo ya. Sitame, lapu-an ta neli ta kachelan lo to. Labangke bedsheet, mane embroidery kekuri a-bedsheet lo ya. Bedsheet. Ko-an ador si puri lahai ke? Bedsheet abang 1800. Ko-an ha? 1800. 1800 bedsheet abang di. Pillow cover ta do ma? Pillow cover abangke ave he. Ave. Bedsheet anchot lo. Accha, ador keson nai ladak, non kelan along kopi abang ma? Ador keson nai ke la hon ke ape chot. Hon ke ape, labang 4000, 5000. Lapen, hai, lai, pini pekok la kadokave kelan abangke ador kekom nai ko-an puji? Ador kekom nai ke. La 3500 de. La sang nai abangke? 300 ador kekom nai. Lake ador kekom nai 300 ne. Osomar, ko-an arta aphan abang lake? Lake ningkan throksi nerkep he. Ningkan throksi nerkep atum aphan. 300. Nangli men pu iki ma? Neli men ke Ka-et Beypi. Accha, mo customer atum mate kenam keret atum pini pekok pen kechenglok, pini hon ke ape, pi kenangji aphan, lason kar-i do pulo tangte nangliphan kachini joikeji aphan nangli kopilo thanji ke? La nelitum a-society along nanghumri ta chokpo he, mane la Sangti Trading Society. Sangti Trading Cooperative Society. Registered number ke, H15/KA OF 2014-15. La nanghumri ta choklo di. La, accha, accha. Choklo. An, la, nangphan kahumri ke dak Hamren alongsi vang nangpo ke? Hamren along mat la. Hamren koloso di? Hamren ke la, Purana Bazar ta do, New Market ta do. Ladak along le nanghumri along ta choklo ke di? Nelitum a-society ke, mane, a-member atum mane lapu dojam aja le ha. Bang ko-an lo nangtum society along kedo ke? Nelitum a-society along bang krepho do. Bang krepho. Ko nangli ta lo ke di? Kardom de ani. Nangli ahin pen ko isivet lo. Isivet lo di? Isivet lo, group lo di. Kejor kelang kacherap lo ke di? Ta, akiro bi patu lo. Pini International Women's Day along nimarli atum mate sarpimar asong atum ari asai kachepaklang pon, kephir kethak, lahai hui hana lo. Lasi alangtum aphan humriji pulo tangte ladak, Sangti Trading Cooperative Society, la register number lo, 2014-15 lahenlo. Si non ako, Rongkhang ICDS atum pen sitame alangtum lahai, project osomar atum aphan ABC pen kechenglok lapen arong a-color kaprek kaprek lapen si ari asai kapedoji aphan non la dol haihui sa kasemarji aphan alangtum pen paklanglo lapen si, school kedun ahut kosonsi, osomar atum, kachepangthirjir pen school kedunji ma achu kachibu nangji ma ta ladak example kapaklang pon dolo. Laso apel aphan ahi kekok het ke pi aphan lo lake? Apel ahi kekok mane, laso apel ahi kekok abang ke nelitum hedi. osomar aphan mane hala arvo kabujai-i aphan he. Mane, oh, koson ha? Arlo amu do ma ave ma. Laso kebujai-i aphan si hala aber pajangling abang isi tari ason lo. Oh, acha, acha. Ason si bonai lo. Okay. Ante la dak laso arjan along pen kopisi nangli kapachini osomar atum aphan? Laso arjan along pen nelitum pachini abang ke osomar aphan isi atomo thanlo pulote. Isi athengpi arong arum along. Atomo thanlo pulote hala athengpi arong buchok ta kam suli le. Buchok si. Hala ajinit ta paklang le. Paklang le. Laso ano si osomar atum chiniji. Alai. Non ladak athengpi arong pen osomar atum kachini lake ABC. ABC. A pen ha Z an. Ladak lang pen isi isi jongpo, anparke aphutar lok along lutpo, anparke arjan kopi pima ketheklong anta dak pen chini ponpo ke dei. Lapen la a-color ta ladak pen si chinidetpo. La achek chek ta bonai.